Iya! Tabi peninga. Nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi taja pen nadai mayuh cherita deka datai. Tang aku tetap datai becherita merindang kita au chukup menya asai aku ke diatu siti ba channel Dian Linang siti ba channel tu nyadi dua iti deka datai aku sehari nyadi nadai salah ga kita tau meda meda cherita aku udah lama deka datai ka aku au bisi bala nanya ke channel aku ke siti lama udah nadai deka datai ka enda deka kena aku agi bisi bisi tujuh iti ka cherita din tujuh tujuh sambung asai aku. Cherita Dungau aku suba deh. Agi bisi din manah cherita nya. Ba Peransang Kenang Channel. Tang aku nadai ngena channel nya agi suba. Nyadi enti kita ka meda cherita dia ka ninga tau tau dinga ke manah cherita nya. Au nyau pulai ngagai cherita kitai tu tadi peninga penatai aku ke sekali tu ka nampung ke kita cherita Muling. Ba tusun ke-20. Ha, nyau munyi ke jampat nya. Ngambi ke nyamai agi udah. Nyadi tusun ke-19 cherita tu leka kaku naka Muling udah bisi aum enggau sida semenua dia. Ukai sida serumah aja tu. Sida semenua dia laban iya ka ngajar anak iya kedua iko nya ngayau enggau mulau. Sebedau iya ninggal ke nya, tang iya enda iya bejaku madah ke diri ka ninggal ke nya, nadai iya madah. Orang ke nemu ngambi iya suba endang sigi Keling enggau Bunga Nuing ka ngambi iya pulai laban ke udah kelalu lama. Tuju Keling enggau Bunga Nuing ngasuh datai kia endang sigi nganjung mensia ngambi ke bisi nulung kitai Iban ba baruh hari tu. Nya tuju suba. Nemu iya apai iya nya enggau aya iya kebuah nganjung iya nya ke baruh hari. Nyadi ba rumah tu nadai iya madah kediri ka pulai ke Panggau enda. Orang nya pun empai nemu iya sapa orang Panggau empai nemu orang ditu. Nyadi ninga aum Muling ke ka ngajar anak iya ngayau tadi kenu ko sida dia lalu madah ke empu ka enggau magang. Nama deh orang ke rumah sida lituk nya ka agi dep talat ke sida iya. Laban sida tu suba udah bisi penyarut enggau orang ba rumah lituk lebih agi lipa, ugun enggau belawing. Nyadi bisi ke bala sida dia nanya bekeni ku orang nya dibai ke enda kitai ngayau tu. Bisi nya madah ngemai ka ngemai bisi madah enggai ngemai. Iya ke nyebut ka ngemai awak ke sida meda laban kitai tu. Pia deh ko. Nyadi iya ke nyebut enggai tadi. Eh enda alah kitai bepantap enggau munsuh sida nyu mantap kitai. Ngandal ke sida ngelaban munsuh nyu kitai ke tebak ari belakang. Pia deh ko kedua. Laban iya endang sigi udah bisi dendam enggau kitai. Manah anang mai utai orang ke bekenyap. Pia deh ko. Bala keda iya nyadi nyu setuju sida enda dibai sekali. Orang ke ba rumah lituk kitai Iban nya. Enda dipadah ke maya sida ka nurun ngayau tu. Tu kayau besai. Kenu ko. Aaa laban ke ka ngajar Anding enggau Balang nya ngayau. Nyadi datai ba timpuh kenu ko cherita dia ma. Sida iya lalu begumpul ba rumah sida. Muling meh nyamai ke disebut baka nya neh. Au laban nya ke dikelala kita agi deh. Nyadi ke bendar iya rumah panjang nya endur sida tu begumpul. Uhh. Nyo sida nyudah datai dia magang sida alu besedia. Nyadi nyelai endar utai ke dipeda sida tu lebuh maya Muling ke ngemai anak iya dua iko nya ngayau. Ingat kita Anding enggau Balang orang bukai bebai ke bebai ke terabai magang-magang. Dua iko nya enda rasuh ngemai terabai. Utai ke dibai sangkuh enggau ilang aja nyabur. Kenu ko nya meh tai ke dikena seduai nya. Enda dasuh muling. Belajar ngena terabai ribat pia deka nyamai ne ibuh beterabai. Pia deka Muling ngajar anak lain da. Nyadi orang bukai alit ati meda rengka Muling tak tebalit utai ke diajar ngagai anak diri empu. Iya ukai nya baka iya magang. Pia deka ati sida iya ti tebaka iya nadai ngachau temu kering kebal. Nyadi anak iya nya tak baru ka debai ngayau tu udah enda suah ngena terabai. Nama kena ngelalai kediri. Pia deh ko sida ke bukai bejako. Tang mayuh ga enda munyi. Angka apai nemu meh nyaga iya. Nya kebuah ke nya enda patut apai ka munuh anak. Pia ga ko sida iya. Nya nyadi abai aja nurun. Ooh nama tak bejalai meh sida iya. Nurun kenu ko cherita. Nurun sida iya bejalai tadi laban endang sigi muling nyadi ketuai kayau sekali tu. Orang penda berani ngelangkah iya tauka dulu ari iya. Udah nya lalu ditangkanka anak dua iku nya. Iya sigi madah enda ngasuh orang bukai ke nangkan iya. Laban iya endang amat amat ka ngajar anak iya dua iku nya. Ingat kita anak besapit nya. Ngambika teleba ngereja utai ba kampung pia deh ko. Nyadi bisi berapa hari udah bejalai muling nya dulu. Kenu ko cherita ngulu ke ba kampung din. Nya hari keempat, kelima, keenam dia memuling lalu bejako. Nyadi pegila awat wat pia deh ko muling. Seduai dulu ngambi ke seduai teleba ngereja utai ke pedih. Iya laban munsuh din ila ukai medih kitai ke bejalai tu. Tentu ka belajar dulu seduai. Ngambi ke datai din ila nadai ngira ngerunding utai ke pedih agi laban udah teleba pedih ba rantau jalai. Pia deh ko Muling bejako enggau anak dua iko nya Balang enggau Anding. Nyadi seduai laban ke agi nembiak bisi 15 16 taun kini umur maya nya bela beperening pangan diri enda nemu ngepun kediri dulu. Nyadi meda baka nya balat nal ajar Muling tu. Seduai tenarai entu ka dulu tetangkap iya dua iko nya deh ba lengan tesasul ke kemua kin. Anang kayang-kayang pama apai ngasuh dulu. Riri kitai kayang-kayang pejek aja pejalai nama utai kerepa pen tengah aja bisi duko dipegai enti utai nyerepa enda alah tengah. Pia deh ko apai iya, ko Muling. Orang bukai meda kasar amat chara Muling nya enggau anak. Agi ga anak nya baru debai ngayau. Tang chara iya udah chukup kasar. Kenu ko merinsa laban apai masa tu. Pia deh ko sida ke bukai nya. Nyadi dua iko nya pan lalu bejalai ga dulu. Ka enggai takut ah apai udah meletup ngasuh dulu deh. Dulu meh nya. Nyadi kenu ko agi kusir-kusir seduai nya mantap ke duko bejalai dulu maya utai ke dengah utai ke repa. Lebih agi enti baka mayuh rambu akal ke tengah apai sigi enda ngasuh ngelawang ke jalai deh. Enggai ke kitai lubah bejalai tak rurus ke aja pia ko apai. Enggai enda enggai rambu akal nya tengah. Nyadi keterubah seduai iya ke ngereja utai nya mantap utai ke sentang rambu akal nya. Kenu ko lebih agi enti unak-unak ui. Pedih endar seduai kusir-kusir. Nyadi apai tadi lalu nangkap jari seduai siku sepiak siku sepiak. Apai ngajar ngua ke duko. Beketu ngelaban utai ke tusah utai ke mal pia ko apai. Nyadi udah nya kenu ko cherita ukai nya. Ajal Muling tu tadi bangat kasar amat. Tang seduai iya lalu tepeda orang bisi enda berubah bisi tegal. Kadang-kadang empai entu terengkah duku seduai jalai nyudah tawas tepeda sida iya. Apu tu baru iya. Pia deh ko. Tak enda lama apai ngajar nyudah kering nyudah tegal seduai nya. Amat pama pengasal ajal iya nya tadi. Tang anang ngawa jampat enda ga nemu ngereja utai. Pia ga ku sida iya nya dida bukai uji enti ulih. Nadai sida sigi ukai darah ukai darah muling. Ni dua iku nya darah muling. Ni ku muling enggau apan nadai dasai nya sigi baka iya. Kenu ko aaa nama da udah nya seduai iya datai ba tuchung bukit. Nyadi ba tuchung bukit malik ke baruh kin merening utai ke baruh kin tak takut nal ati. Balat enggau utai nya parung ku kitai merening utai kin. Tang jalai ke dituju endang sigi kin ga. Nya. Nyadi seduai nya tadi tang ngiga jalai ke meripil kenu ko. Nya puas meh meripil meh meripil dia mapai seduai iya muling laban ke betangkan dia lalu ngetu. Apu angat ukai baka nya. Kitai nengah utai ke beketo deh. Andi nya majak meripil beketo enda nemu berapa hari deka nurun tinggah tu. Pia deh ko apai iya. Enggai nyadi baka nya. Enti kitai ka nyadi orang ke kering nyadi orang ke berani ku berita ke benama ukai baka nya. Orang bukai enti baka nya kitai ngerara nyadi seduai ke deka arap ke ngiring ngembing beketo. Nyau baka nya ngemai orang. Malu kitai ngemai orang baka nya anak. Pia deh ku apai iya. Apai iya perlu nangkap seduai baru terejok ke apai iya ari tebiang nya. Peda seduai lalu telang-telang ke baruh tinggi tebiang nya ukai tebula tinggi laban orang bukai ngelama tu enti datai ba entara menua nya endang sigi ngerambing magang nadai siku berani terjun ke baruh ke parung nya din. Nyadi. Bala sida ke bukai nya enti muling ngemai pen bela ngerambing nya magang enda ulih lalu terjun kin. Tang mu anak iya dua iko nya daja lain kasa kumbai orang ka munuh anak nya. Seduai nya terengkah baruh din. No. Amat tak rauh-rauh panjung seduai ke maya ke empai terengkah tadi deh tinggi utai nya. Tang udah terengkah din seduai lalu manjung baru. No. Ke nya kitai raja berani pia ku apai. Nyadi apai lalu bejako. Enggau sida, kita bukai anang nunda jamah dua iko nya. Endang sigi nitih jalai tu meh. Aku nitih seduai yakin pia aku muling. Udah muling ke bejaku mung nya, muling perlu kechit ari endur nya tadi ngagai seduai ke baruh. Nyadi atai da baruh din muling lalu ginyik-ginyik bejaku enggau seduai nya. Nama pemedih nya enti kitai beketu. Kitai endang sigi orang turun orang kering orang berani beketu gaya anti nitih ke jalai orang nyin. Ditu kitai nganti kitai tiga peda ni maya sida datai benua kitai tu. Nyadi aku enggai enggai meda seduai baka nya enggai ngelak seduai lalu enda nemu enda nyepi pemedih. Nya kebuah aku ngaga beketu laban aku angka enda lama begulai enggau seduai ditu ila laban udah bisi seduai dikanal ka aku ditu. Pia deka. Muling bejako enggau anak iya dua iko nya. Anak dua iko nya empai menemu reti utai. Enda nemu utai ko apai seduai iya. Nya. Nya sida ai lu nganti dia. Amat eh. Nyau lemai hari nyau ka malam baru re nya ke meripil tadi datai ba sida tiga dia. Sida tiga amat udah nyamai atai dia dulu. Kenu ko. Nyadi utai ke ka nempa sida udah disedia ke sida tiga nya dia. Sida nya datai lalu makai aja. Lalu langkau gaga enung enduh udah bisi magang. Degaga sida tiga ke nganti dia. Ni enda orang nyin udah lama amat. Pama nurun kia. Udah tu baru iya ngelebus ngagai entara menua. Tu udah ngelebus entara menua. Kenu ko cherita. Aa datai sida dia meda utai udah magang. Amat pama meh. Anak muling nya. Tak ngangkat kia meh nya. Anding enggau balang nya. Pia deh ku sida iya. Tak kering baka iya. Sangka tak mati. Dejuk kapai ari tebiang tadi. Terengkah baru. Utai main peninggi. Nyu tinggi ari puchuk tapang. Enda ga nya mati. Kada ne anak orang Panggau. Pia ga ku sida. Enti ukai anak orang Panggau anak antu nya. Pia deh ko. Enti anak kitai mensia tu dini tan gaga baka nya deh. Apai pia enda berani ngaga baka nya. Pia ga ku sida iya. Nya nyau berunding ku utai baka nya. Kenu ko. Nyadi muling tu nemu nama-nama utai ke dipejaku sida tang muling enda mansut ngagai sida iya. Kati ku enda muling tu ga endang sigi amat orang Panggau muling tu. Iya ke datai kia endang nganjung balang enggau anding ngagai kitai baruh hari tu. Dasuh apai iya deh, dasuh keling enggau Bunga Nuing. Nya nama deh sida iya lalu diau dia malam nya. Hari siti sida berengkah baru bejalai. Kenu ku cherita, tak dipajak ka aja meh. Pejalai sida tu nuju ngagai menua musuh. Nyadi enda entu bangat lama udah sida. Ngelebus ari entara menua tadi dia mesida iya lalu bisi ninga munyi-munyi nyawa orang. Dia meh. Muling kenu ko cherita lalu madah ngagai anak adu iko nya, Dinga seduai. Enti seduai nyadi ketuai kayau orang ngiring orang ngayau dudi hari pegila lusa, enti aku nadai enggau enda tau enda belubah, enda tau enda bejimat lebuh maya ke udah ngilah entara menua. Laban kitai nemu entara menua. Laban mak ngalih mak sepiak endang sigi munsuh magang-magang. Kitai enda nemu sida udah bisi bejalai bebitau sebelah kampung tau sida bisi udah nguji ka ngayau ngagai menua kitai nyadi kitai enda tau enda bejimat. Pia deh ko apai iya. Nyadi utai ke dajal aku nya ngambi seduai teleba ngelaban utai ke pedih nengah utai ke mal. Nyadi nadai seduai nangi ke utai ke bekenya agi dudi hari pengila lusa. Seduai udah ngasai ke nadai pemedih nya. Pia deh ko Muling tadi ngajar anak dua iko nya. Nyadi anak dua iko tak nagun-nagun kepala aja kenu ko nya. Udah seduai. Apai madah ke bisi ninga nyawa orang, apai iya lalu ngasuh seduai iya nyubuk orang nya tadi. Kenu ko. Nyadi seduai iya pan lalu nyubuk orang nya. Ni ko pemandai seduai iya empu pia deh ko apai iya. Nyadi nama deh tak subuk seduai iya. Iya meh seduai iya bisi meda orang nya. Kenu ko cherita. Dia meh seduai iya lalu bela nyumpuk. Pit orang nya tadi dua iko ga orang nyin. Orang nyin penyumpit. Tersumpit seduai iya. Nya te enda lama telekap-lekap udah rebah. Bisa laja seduai tu. Laban seduai aja ke nyubok tadi neh. Nyadi udah seduai nyumpit laban nya endang sigi pengawa ngayau pala lalu dipumpung seduai iya. Lalu dibai ngagai bala sida apai ke nganti dia. Tekenyit orang. Umur nembiak baru 16 taun dasuh apai nyubuk munsuh lalu ngemai pala datai ke iya. Iya ga dua igi. Nya. Nyadi seduai lalu madah ngagai sida dia. Udah tu apai. Dua igi. Sigi siko ke dua. Pia deh ko. Nya. Bekeni ku seduai munuh nya tadi dah neh. Bekeni ku seduai Belaban enggau nya din tadi. Umas iya. Ih. Nadai bekeni nya apai. Tak enda tepadah ke nyawa tu dua iku tu. Manjung pun enda. Pia deh ko Balang enggau Anding. Amat pama laban seduai enti baka nya. Nyidi ke ngasuh munuh kati ku enda deh. Pia deh ko Balang kenu ko cherita. Iya baka ni seduai munuh te tumbuk seduai enda ngadang. Nadai ka numbuk-numbuk ka dua. Pama meda iya te enda. Ngadan sumpit ke nuai iya. Peda enda lama lalu lekap-lekap iya. Pia deh ko Balang. Apu. Ukai baka nya utai ke dasuh aku angat. Pia deh ko Muling. Nyadi kitai ngena sumpit munuh munsuh tu ukai orang ke berani, ukai orang ke tau dikarap. Utai rari baru kitai patut ngena sumpit enti enda alah gagai jelu. Nyadi iya munsuh. Nanang kebuah ngena sumpit. Kitai gena sigi berani jari kitai empu bedengah netak nekung nya baru kitai amat berani angat. Nyadi enti kitai nyumpit-nyumpit orang baka nya anak mit ulih nyumpit orang. Enda tau kumbai raja berani kitai baka nya. Dek meda aku tu. Enda kala aku tu munuh orang munsuh ngena sumpit. Enti ukai dengah jari aku empu. Pia dek ko Muling. Nyadi kena madah apai. Ti deh madah ke nya tadi. Lapa deh. Enda nemu ke dua mati enda nemu dua iko nyit tu mati. Ti deh madah ke nya sigi laban ngena duko meh tadi. Lapa nak bisi sigi bisi ngemai duko ke dua tu deh. Dek kena nyebut nyadi meda temuntang ngena sumpit-sumpit meh. Pia deh ko seduai iya. Haa nya iya ke agi anang ngandai ke sumpit. Sumpit tu kena kitai nyumpit jelu aja. Nyadi kitai ka nyadi orang berani endang sigi mantai ke pengering kitai ngena duko. Meh enti ulih enda ibuh beduko enti kitai berani ngelaban munsuh. Pia deh ku apai iya. Nyadi nama deh jaku apai nya tadi lalu masuk ba pala seduai. Kenu ko. Nyo nama deh sida iya nyu majak bejalai munsuh dua iko nya udah mati. Tenda jauh ari nya kenu ko nya baru sida bisi tepeda ke puting rumah orang. Nyadi nama deh datai sida ba puting rumah orang nya sida ngetu ngaga langkau pemansuh. Nyadi sekali tu kenu ko cherita Muling lalu bejako enggau bala sida dia. Nyadi unggal. Aya lemai tu kitai tu nganti ditu bala kita ke bukai. Aku ngemai anak aku dua iko nya ngabas pengerapit munsuh ngajar seduai iya ngambi ke seduai iya nemu meda bekeni ko gaya kitai ngenatai kediri ba rumah munsuh. Pia deh ko. Barang ko dek kami tu mulik dek ke ketuai kitai. Pia deh ko. Nyadi kita nyebut aku tu ketuai aku tu kira ketuai laban aku tu apai Balang enggau Anding tu. Nyadi aku tu sigi ka nganjung dua iko tu ka neleba ke seduai. Ngambi ke seduai tu nyamai enggau kitai begulai dudi hari ila. Seduai tu ke batang ke nyadi ketuai. Tu ke disabung aku. Pia deka Muling. Kenu ko cherita. Nya nama enda chukup maya anu ngabah rumah. Dia meh Muling lalu ngemai anak dua iko ngabah pengerapit rumah. Kenu ko. Nyadi maya iya ke ngemai anak dua iko nya ngabas pengerapit rumah. Udah utai nya dipeda magang amat rapit. Umbas iya. Pengerapit rumah orang nya. Nya. Nyadi Muling lalu bejako, Angat. Udah seduai meda pengerapit rumah, peda kita seduai orang ke jaga ba mua kuta nyin, berapa iko nyin. Dia sida ngira bisi ngelima iko. Bah, kati berani seduai enti ku mai seduai niki ngerenchah tubuh lima nya. Pia deka apai seduai iya. Neh. Enti dek ngemai apai, nadai kebuah takut, enti mati sama mati ga. Pia deh ko Balang enggau Anding. Kenu ko cherita, Balang tu ka agi nyaut iya laban Balang tu tuai agi. Nyadi enti seduai amat berani, kitai tiga mansang dulu niki ke rumah kia. Nyadi enti kitai nyu udah bendar belaban baru kitai tiga mayung lak sida nyen nitih. Pia deko Mul Muling bejako enggau anak dua iko nya. Kenu ko cherita anak dua iko nya tak senurut utai ko apai aja. Nyadi apai sigi nemu kati ku enda apai empu kati ku enda nemu sida tu deh. Dia meh sida tiga lalu mansang ngagai mua kuta. Maya sida tiga ke mansang ngagai mua kuta, munsuh ke jaga kuta lima iko tak beli pendiau peda. Sida tiga lalu sama mumpung. Enda padah nyawa diri, enda nemu nama kebuah munsuh tak beli lebuh meda sida tiga. Nyadi pia mega sida tiga lalu niki. Niki sida tiga iya, apai iya lalu numpu pintu. Tengah-tengah rumah nya. Nyadi nama deh, seduai meda apai numpu pintu, seduai bela numpu pintu. Orang pansut seduai lalu bela bepantap ngelaban orang dia. Apai pia mega. Nya nama deh sida ke sama bela bepantap dia kenu ko cherita munsuh ke ba rumah nya nyau terauh aja manjung udah nya. Tang meh penyelai iya. Panjung munsuh ke ba rumah nya tak nadai dinga bala sida ke nganti ba langkau pemasuh tadi. Nadai dinga. Nyadi sida tiga iya aja ke bepantap ngelaban orang ke ba rumah nya. Orang ke ba rumah nya kapa enda iya kindu nembiak beterauh aja. Nyadi iya ke endang sigi tau enggau bepantap tadi bepegai ke senyata bepantap ngelaban sida. Sida tiga tu sama enda bekena ke terabai tu tadi. Kenu ko terubah ke bepantap amat ka takut-takut meh Balang enggau Anding tu laban ke nadai terabai tang udah seduai nyepi asai pantap orang. Tak asai ke palu anak mit betundi. Pantap orang enggau duko. Pantap bunuh nya. Tang da sepi seduai iya asai ke palu anak mit betundi. Nyadi seduai nadai utai dikenangi ke agi. Kenu ko. Nyo nama de udah nya kenu ko cherita sida tiga iya lalu ngelaban rumah nya. Nyadi tenda berasai empai entu lemai nal hari. Laban sida nya sigi hari lemai ngi tarik pia sigi maya chukup maya anu ngabas ngerapit rumah ukai empai empai entu dini hari. Munsuh ba rumah nya nyudah chelap laban sida nya. Nyadi kenu ko cherita munsuh ba rumah nya ke laban sida tu tadi nadai entu tepadah ke nyawa diri. Laban sida iya meda munsuh ke diki nadai mayuh, ari nya sida bela berani begulu ngelaban kiya laban kira ulih temu. Tang meh utai ke nyadi. Sida iya ke ka nemu ke munsuh ketiga iku nya, sida iya ke temu laban nya. Nyadi nadai penyadi meh sida iya nyu alah laban bala anak muling. Anak muling ka dua iku aja deh. Betambah tambah enggau muling tiga meh sida iya ngelaban sida dia. Nyadi nama deh udah nya. Nyau senyap nyu nadai utai sida tiga bela nurun ke baruh. Empai dini hari nya. Tang munsuh udah nadai agi. Nyadi nama deh sida iya lalu mulai kediri ngagai langkau pemansuh kin. Datai ba langkau pemansuh sida iya ba langkau pemansuh lalu nanya, Bah, bekeni ku gaya pengerapit rumah da peda kita deh. Kita tiga ke ngabas kin. Pia deh ko bala sida ke bukai nanya. Eh. Nadai bekeni-bekeni rumah nya. Nadai rapit. Pia deh ko Muling ke bejako nyaut ne. Dua iko nya enda enda munyi ngandal kapai bejako. Tau abah sida kin. Nadai munsuh ke dia. Pia deh ko Muling. Eh. Anang meh betundi baka nya. Rumah munsuh. Nadai nadai bisi meh nya dia. Nadai. Pia ku Muling. Abas kita aja kin. Enda aku tu. Enda ka dulu. Pia ku bala sida iya. Nadai nadai aku udah madah nadai. Tang mansang aja kin ka tinduk tinduk din. Pia ku Muling. Balang enggau Anding ketawa. Ninga apai nundi sida nya. Kenu ko cherita, sida tu ke bukai tadi bela empai nemu utai ko Muling. Nyadi maya nya meda pendiau Anding enggau Balang bisi ka peluh-peluh sida sida iya tam seduai nya tak ketawa tuchum-tuchum ukai tak ketawa lekik-lekik meda sida nya baka nya. Nya ko jako nganti dini hari Nul maya ka mansang enda ga sida tiga ngemai mansang king. Enti dini nyu udah jauh enda dini hari nyu ka tawas meh jaku enda ga sida tiga ngemai mansang king ngalah ke rumah. Nai muling ni maya kitai tu king deh ngai nyadi deka ayam ke tu ba rumah munsuh temu orang kitai ditu pegila. Pia deh ko bala ke bukai. Iya nama utai ke dante. Nganti ari ketawas kitai niki ke lubah. Pia deh ko Muling. Pu barasai medebai ditu. Ukai kami tu baka dik magang deh. Anti te baka dik nya magang-magang nadai ngachau pia. Eee nadai utai dek nangi ke nya din. Pia deh ko Muling. Nyadi nama deh ari tawas Muling lalu mai sida niki kin. Sida iya lalu madah ke empu enggai. Anti nyu tawas begitu. Enda ka bai dek betundi munuh diri nganyung diri pia nadai nadai pia dek muling udah udah laban kami tiga lemai kemari. Nama utai ke ngangi nyadi pagi tu ngemai kita kin ngumpul aja pia dek muling anang betundi nya nyawa nya pia dek bala sida iya enda amat aya enda apai ku bula pia dek ko. Balang enggau Anding nyadi meda baka nya sida lalu entudi sida tiga nya niki sida kin empai datai ba agi ba mua kuta peda sida bisi ngelima iko udah rebah ba mua kuta dia. Tu niki ke atas sida peda amat tak betegaring sebelah ruai. Apu amat pamam sida tu. Pia deh ko sida ke enggau dia tadi ku jaku ngemai kitai ngayau. Tu kitai lalu empai bedengah lalu empai bepantap utai nyudah mih laban sida tiga iya. Antu sida tiga tu pia deh ko nya. Kati ku enda antu deh sapa ga muling nya. Iya kedua iko nya anak iya sigi darah iya endang sigi amat darah orang Panggau. Ni ka bebaik ku orang mayuh. Nya. Tu kena iya nunjuk kedua iko tu aja. Nya sida iya bela begumpul kepala magang-magang kenu ko. Nyadi maya sida ke begumpul udah ni chukup baik diri empu, pia mega keresa munsuh ke ka debai diri empu bela ngemai sida iya pulai. Nyadi sida iya udah bulih bela mulai kediri rumah penda ditunu. Kenu ko nya. Nyadi bulih sida tu ke ngayau sekali tu. Nyadi cherita sida tu ke pulai tadi datai derumah enda sigi amat gaga amat orang. Laban berita tu nyu datai ba rumah sida Umping da tusi ga ba rumah sida Sengiang dia tusi ga au datai ba rumah Kibong da tusi ga. Ni bekira ga ba rumah sida. Banjang dia. Rita sida tiga tu aja. Nya. Nya Muling udah ngesai ke bulu siga ngemai anak pia neh. Nyu mayuh raja berani kitai ditu. Pia deh ko sida iya. Kenu ko cherita nyau bisi menua kali meniga kali Muling udah ngajar anak inya ngayau, anak inya pen depeda iya pen nya udah chukup. Nyadi Muling pan lalu sakit. Sakit Muling nya tadi lalu ka madah diri mati, jam kitai pemadah ka aku, aku mati. Pia deh ku iya. Nyadi peninga au cherita Muling ba tusun ke 20 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 21 pegila kitai ninga baru. Kada enda maya ka mati nya iya madah kediri empu. Kini enda nemu nemu nya ni maya iya madah kediri empu tang maya diatu Muling udah sakit nganti ke mati anak iya tu nyau udah tegal Balang enggau Anding. Nyau udah tau ngiring sida ke dia. Ngiring orang ke rebak baru orang ke tuai suba nang sigi mayuh udah. Enda entu dapat agi nyadi cherita muling leka aku ditu. Nyadi ba tusun ka datai kitai ningai baru agi kena muling tu enggau sida iya udah tu laban iya madah nempu sakit ka mati ba tusun ka datai kitai ninga. Nya aja. Terima kasih peninga.